Максим, санӑн мӗнле салат пулать? Фруктовый салат. Фруктовый салат питӗ лайӑх. Саша, санӑн мӗнле салат пулать? Салат с крабовыми палочками. Питӗ лайӑх, маттур. Тимур, сан мӗнле салат пулать? Питӗ тутлӑ пулать пуль Артем, сан мӗн пулать-ши? Шаурма. Шаурма. Шаурмана мӗн-мӗн кирлӗ-ха пӗҫерме каласа пар-ха. Мӗн кирлӗ? Акӑ мӗн ху? Лаваш. Лаваш кирлӗ тата. Хаяр. Ага, тата. Помидор. Тата. Какай. Колбаса. Питӗ лайӑх. Сам хатӑм япала пур ӗнтӗ. Соус. Так. Владик, сан мӗн пулать? Шаурма. Сан та шаурма. Санӑн шаурмара мӗн, мӗн пулать? Хӑяр, какай, помидор, соус. А ку соусне хатӗрлесе хунӑ эс питӗ лайӑх. Пире хӑна кайрӑн? Вот сана. Ну, ман касри чи ҫывӑх юлташ Стас мӗн хатӗрлет? Шаурма. Шаурма. Сан шаурмара мӗнле-мӗнле япаласем пулаҫҫӗ? Хӑяр, сухан, Эсир килте кун пек япаласем тӑватра хӑвӑр? Питӗ лайӑх. Игнатӑн мӗн пулать-ши? Салат. Мӗнле салат пулать? Салат Э? Овощной. Овощной. Кунта сам пекинский капуста курапӑр. Унтан крабовые палочки курапӑр эпир кунта сан якумецкер. Кукуруз пулать. Ну, хырӑм кӑтӑкла пуҫларӗ ӗнтӗ ман кунта халь. Роман мӗн пулать-ши? Роман питӗ тутлӑ пек туйӑнать мана кунта. Роман мӗн пулать? Обычный. Обычный салат. Мӗнле салат у? Усӑллӑ салат, витаминный ӗнтӗ пулсан. Так. Артурӑн мӗн пулнӑ-ши пире? Артур мӗн пулнӑ пулсан? Мӗн теҫ кӑна? Таракан? Сметане теҫҫӗ мӗн теҫ кӑна? А? Или мӗн ку? А? Ой, питӗ тутлӑ пулин те ку. Эс пылак ҫимерӗтӗм пулӗ, хай? Маттур, лайӑх. Ну вара, айтӑр, ачасем, ӗҫе пикентӗмӗр ӗнтӗ халь. Эпир кунта чӑтӑмсӑр кӗтетпӗр хӗрсемпе. Ку вара пирӗн сумлӑ жюри. Милана Бобина тата Валерия Филимонова. Суп. Нож. Мила? Ада, ада. Айда, хӑйӑх тӑватнӑ, ада, ада. Ту, ту, мӗнле тутлӑ пулать-ха, хам ҫиес килсе тӑрать ӗнтӗ кунта. Ужас килет. Мама Это будет легко для меня. Все, кана, короче, заран. Кана пока потрештам. Артем, Все, у меня закончилось. Маттур, Максим. Саша мӗн пулчӗ сан кӑтартса ил-ха. Сан мӗн пулчӗ? А эс урлӑ яна кӑна пӑх. Он урлӑ яна кунтан. Кӗмӗк урлӑ ямалла пулман сан кӑна халь. Татса илен пулин те халь. Владик, сан мӗнле? Владик, сан пулса пырать-и? Ой, Рома мӗнле маттур тунӑ пӑхӑр-ха. Вот хитре Рома хӗресле тунӑ. Стасӑн мӗскер пулнӑ?